"Man masaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Sèra orèng sè ngosar cèthagghâ yatim tiap tangghâl 10 Muharram, tiap sèttong obu' dhâri cèthagghâ yatim bhâkal ngangka' sèttong dârâjhât. Mon yatim nèka obu'na 2000, èosar bi' sampèyan, sampèyan 2000 dârâjhât èangka'. Mon yatim nèka obu'na 5000, èosar bi' sampèyan, 5000 dârâjhât sampèyan bi' Allah èangka'. Pas bâdâ sè atanya, "Mon yatim gundul?" Gundul, osar. Karna gundul jiyâ bâdâ buluna kèng è dâlem jiyâ. Bâdâ obu'na maksodda, yâ. Yâ enjâ' tako' pas èpèlè bâgiyân sè bâdâ obu'na, sè gundul pas ètorot osar, hadirin. Padâ osar. Carana ngosar, carana ngosar yatim nèka bâdâ carana. Perhatikan, kalau anjuran yang diajarkan syariat, sanèka nè, dhâri, ca' ghellâ'. Ghetton polana nga' Sahrul Khan, yâ. Husni husna bhi hoga. Nah, kènè' adâ' ngoca' ghedheng, dâggi' mon ngoca' ketthang, pentong bhendhi bi' ko' marèn nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Guru kita bersama yang hadir pada kesempatan malam hari ini, beliau yang mulia Kiai Wahib Yasin, yang mulia Kiai Haji Abdullah Moid Ahmad, yang mulia Kiai Muhassis, yang mulia Kiai Mashudi, Kiai Muhammad Yasin, Kiai Abdullah, Kiai Adnan Bahar, Kiai Fauzi, Kiai Badrut Tamam, juga tak lupa akhil mahbub Kiai Andi Lukman Hakim selaku pengundang, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna terbatassa pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ketua RW Kebalen Kulon, Bapak Agung, Sohibul Hajah, Aliansi Arisan Keluarga Surabaya Madura atau yang disingkat jadi AKSM, yang dikoordinatori oleh Bapak Muhyi. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, pada malam hari ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kita dipertemukan bersamaan dengan turunnya rahmat Allah, yaitu hujan yang begitu raja. Mudah-mudahan turunnya hujan ini pertanda turun rahmat Allah kepada orang Kebalen. Mè' nyarèng kakè, Lè'. Shalawat dan salam mari kita haturkan kepada manusia agung yang kita harapkan syafaatnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau pernah bersabda, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Nabi Muhammad memberi isyarah dengan dua jarinya dan merenggangkan di antara keduanya. "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah." Saya bersama orang-orang yang menanggung, menyantuni, memberi anak-anak yatim, kahataini fil jannah, seperti dua jari ini di surga. Artèna, orèng sè aberri' ka yatim bhâkal maso' sowarghâ. Jhâ' kor amin aberri' ghâllu. Bhunten aberri' ta' ènggi. Ini yang hadir sudah pasti nyumbang, betul? Nyumbang kabbhi nèka. Alhamdulillah. Luar biasa pengajian umum dan santunan anak yatim beserta keluarganya. Saya pengajian dari dulu tidak pernah menemukan judul santunan anak yatim beserta keluarganya, baru di Kebalen. Ini menunjukkan panitianya cerdas dan mengerti ilmu syariat Islam. Tepuk tangan untuk panitia Kebalen. Nèka aneh nèka. Dimma bâdâ santunan anak yatim beserta keluarganya. Dhâddhi bânnè karo yatim sè èberri'â, makè embu'ngnga kabin arèya mon dâ' iyâ. Bâdâ emma' ajâ. Bânnè yang kaaghina dâ' enna', bânnè. La haula wala quwwata illa billah. Bi' ghulâ dhu dâteng ghedhâng rè cang ghulâ. Dâpa' dâ' enna' bângo ka bârâ' nè. Enten, dhi' ghulâ ta' osa. Masa' pidato sambi kan-ngakan. Pon, lebbi kanto ngangko ghulâ. Sapa monyè kuntilanak, Ju? Enggak usah. Enten, dimma bâdâ rèng pidato sambi kan-ngakan dâ' iyâ. Sudah, cir-cir di situ. Nèka Madhurâ kabbhi napa bâdâ sè asli Sorbhâjâ nèka? Ada yang Jawa? Ada yang nggak ngerti bahasa Madura? Ada yang nggak ngerti bahasa Madura? Kalau ada yang nggak ngerti bahasa Madura, saya campur pakai bahasa sesibak-sesibak, ya. Ana'na sapa rè, Bu? Kenapa kok saya nyatakan judul di belakang ini ketika beserta keluarganya menunjukkan panitianya cerdas? Sanèka, perhatikan. Kalau santunan itu hanya diperuntukkan anak yatim, maka ketika uang itu dibuat beli beras, ibunya yatim itu gak boleh makan beras. Bânnè karo ngakan beras, makan nasèng ta' ollè, yu. Bânnè kapang rè ngakan beras maksodda bânnè. Kalau muayyan ditentukan ini milik yatim, maka tarètanna sè bânnè yatim, umpama andi' tarètan kabellun bânnè yatim, itu tidak boleh ngampung. Ya, ta' ollè ngampong maksodda. Tarètan kabellun sè bânnè yatim ta' ollè ngampong, embu'ung ta' ollè ngampong, majhâdhi'eng ta' ollè ngampong. Kenapa? Karena ini muayyan, ditentukan untuk yatim atau untuk yatim, ca'èpon orèng Madhurâ. Namun ketika sudah ada kalimat santunan anak yatim beserta keluarganya, maka keluargana yatim ka'dinto umpama èparèngè bherrâs malem mangkèn, bherrâs sè ètana', maka è lem roma nèka makè bânnè yatim ollè adhâ'âr. Saè napa ta' saè? Mon la èkabelli yatim dan keluarganya, umpama èkabelli jhuko', pas è roma nèka jhuko'na èkambhuli'i, maka nèka ollè, hadirin. Kèng mon ta' sanèka ta' ollè. Mangkana tè-ngatè urusan bân yatim nèka. Bânnya' orèng nèka urusan bân yatim bisa dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ, tapè bânnya' urusan bân yatim nèka bisa dhâddhi lan-jhâlân maso'. Tadi ini juga acara santunan yatim di Gembong. Saya nyatakan, dan sering saya nyatakan meskipun di Madura. Saya teringat pada tahun 2022 kemarin di Pamekasan saya sampaikan. Karena bâdâ kasus è Madura sanèka. Bâdâ orèng long-mapolong obângnga yatim, saamponna kèngèng 50 juta. Akhèrra 30 jutana ècèrcèr ka yatim, sè 20 jutana èghâbây acara. Buat terop, buat sound system, buat konsumsi. Lah, saya nyatakan di Madura, mon untuk acara nèka ngala' obângnga yatim, lah itu hukumnya nggak boleh. Karena ini muayyan punya yatim. Yatim ta' parlo terop. Kecuali kèng kabelli terop, terop pabâghi yatim. Dhâddhi bi' ghulâ kabâlâ, kalau mau mengadakan acara, kalau uang yatim itu 50 juta, 50 nèka cèrcèr. Acarana sombhângan laèn. Nyamana sombhângan untuk acara jatiman. Ta' ollè ngala' dhâri pèssèna yatim. Untuk konsumsi, ta' ollè ngala' pèssèna yatim. Untuk sound system, ta' ollè ngala' pèssèna yatim. Untuk terop, ta' ollè ngala' pèssèna yatim. Untuk panggung, ta' ollè ngala' pèssèna yatim. Ghulâ tempona apidato sanèka è bâbâ pas bâdâ nyambit. Mon untuk sè acarama, Kèyaè. Ah, sossa sè nyambidhâ ghulâ. Mon ajâwâb ollè, makè ghulâ potton. Mon ajâwâb haram, ghulâ sè ta' ollè. Cuman jhâ' rèngan hokom saya sampaikan secara benar, meskipun untuk yang ceramah ta' ollè ngala'aghi dhing yatim. Pala kèng tadâ', makè sè acarama ta' osa berri'. Kèng mon sè acarama ta' èberri'â, kabâlâ molaè ghi' ngonjhâng. Lo apa? Lè ta' rep-arep. Lè ta' rep-arep. Arè tentara napa nè sebenarnya? Napa nyamana? Aliansi napa sampèyan nèka? Napa? GPK. Napa GPK nè? Dari P3. GPK nyamana. Alhamdulillah. Mandhâr maso' sowarghâ bân seragam sampèyan. Abu amin nèko. Lalu asalina sakalè berarti. Saya nyatakan, mon kèng lakar tadâ', makè sè acarama ta' osa berri' mon kèng ngala'aghi dhing yatim. Kèng coman mon sè acarama ta' èberri'â kabâlâ molaè ghi' ngonjhâng. Dhâddhi kabâlâ dhâr-bhendhâr ta' langkong, Tad, èso'ona rabuna kakebhâlèn, acarana jatiman, kèng sapora, Tad, nèka acarana noro' BPJS. Gratis, ya. Saghellâ' ghi' bhuru. Soro molaè kaadâ' jâ. Nèka pakè entara kemmè ka attas sampèyan. Dhâddhi kabâlâ kèng nèka acara noro' BPJS sanèka, noro' askes, Tad, gratisan sanèka. Ghulâ kan ghâmpang jawabanna. Saporana ghi, malem nèka tello' ghulâ ta' bisa hadir, Dè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, lè saparapat la. Hah? Payu. Mè' paham monyè pètè' kènè' ngèdhâ' kakè. Siapapun yang terlibat pada malam hari ini terkait acara santunan anak yatim, èdu'aaghina, mandhâr bi' Allah èpatekka' hajat. Mandhâr bi' Allah èpalanjhâng omor, èpaghâmpang rejhekkèna, dhâr ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Mon sè nyombhâng lakè', mandhâr bi' Allah èparèngè rajhi solihah. Mon ghi' ta' arajhi, mandhâr dhuli èpatapangghi kalabân rajhina. Mon sè nyombhâng binè', alakè engko' padâ lo' pa-apa. Enggak bahaya, ta? Mè' jâgâ kabin enggak bahaya, ta? Ghulâ kapan keluar kabbhi foto-foto bi' ibu-ibu. Bâdâ sè ngoca', "Iyâ, nè'-kènè'," èko. Nè'-kènè', kèng makè nè'-kènè' ghârrâ rè, Bu. Bu, sehat maksudnya. Arapa makè nè'-kènè' mon ghârrâ? Makè rajâ mon lèca'. Bhâdhânna maksodda. Pon. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Dulu saya pernah pengajian di daerah Gili Genting, di Kepulauan Madura, nyabrang dari Sumenep. Dâpa' ka Gili Genting, nèka pas bâdâ sè atanya ka ghulâ, "Ustaz, Ada acara santunan anak yatim. Terus èbâdâ'aghi acara, ada teropnya. Terus jâtèmma èpanggil, pas èpakattas. Santunan untuk anak yatim, pas èbâri' ghântung-èttung. Kamma bhâghus aslina, Ustad. Jâtèmma nèka santunan èbâghi è attas panggung èkatèla' orèng bânnya', otabâ èbâghi ka compo' èterraghi bâng-sèbâng ma'lè ta' èkatèla' bi' orèng. Karna mon pas èpanggil sabâ' ka attas panggung, tako' todus mon pas dipertontonkan di hadapan orang banyak. Kan macem ta' patè saè. Kamma saè, Ustad? Èbâghi ka attas panggung, èkatèla' orèng bânnya', nanti merusak kehormatan. Otabâ bâghi ka ma-romana bâng-sèbâng ta' osa sa'-kassa'. Kamma bhâghus? Saya jawab, èbâghi ka attas panggung, bhâghus. Èterraghi ka bengkona, bhâghus. Sè ta' bhâghus, sè ta' aberri' sakalè. Loh, kok gitu, Ustad? Ya. Sè èbâghi ka ma-roma, saè. Berarti sampèyan ajâgâ orèng ma'lè perasaanna ta' andi' perasaan ta' nyaman, sè aberri' ma'lè lebbi ikhlas, saè. Tapè èsabâ' ka attas panggung nèka jhung saèyan polè. Anapa? Karna bânnya' orèng ta' sadar bân ta' enga' sè aberri'â ka jâtèm kalabân èpapeddhâng di tempat umum. Sè cerrè' pola pas ambu sè cerrè'. Sè ta' aberri', amin kok. Rejiyâ sè cerrè' berarti. Oh, langsung amin kok. Maksodda, kalabân èpakatèla' di hadapan umum, banyak orang yang tidak sadar bahwa di sekitar kita ada yatim yang perlu kita berikan, perlu kita santuni. Bânnya' orèng sè ta' sadar jâ' bâdâ orèng sè kakorangan, hadirin. Bânnya' orèng sè ta' mèkkèr untuk aparèng. Kalabân èpakatèla' di hadapan umum, ini akan menjadi syiar. Ma'lè kalakowan ibadah nèka ètèndhâ bi' orèng-orèng laèn. Mon alako maksiat saos èpapeddhâng ka orèng laèn. Masa' sè ibadah ghulâ bân sampèyan tek-ngètek ta' èpataowa ka orèng laèn, hadirin? Jelas? Makana jhâ' obâ jâtèmma nèka. Pagghun sabâ' è attas panggung. Ma'lè orèng-orèng sè ta' sadar jhâ' bâdâ santunan, ma'lè sadar, ma'lè pas ngatèla'. Orèng-orèng sè ta' toman aberri', ma'lè pas aberri'. Bân ma'lè dhâddhi syiar kaulâ bân ajunan untuk sebagai dakwah. Mon kalakowan maksiat saos ka'dinto tek-ngètek. Masa' ghulâ bân sampèyan sè alako ibadah tek-ngètekka jhughân? Mon sè alako maksiat ka'dinto dhâng mapaddhâng, hadirin, lo' ngètek. Masa' ghulâ bân ajunan sè alako kalakowan bhâghus pas tek-ngètekka ta' èpapaddhângnga ka orèng? Mon ka naraka saos, orèng bângal rang-terrangan. Masa' ghulâ bân sampèyan sè ka sowarghâ ta' bângal rang-terrangan, hadirin? Allahumma sholli ala Muhammad. Maka terrossaghi nèka, terrossaghi. Jâtèmma sabâ' è kanto. Bân sè hadir torè nyombhâng, jhâ' nèndhârèng Bhângkalan, Bhângkalan compo'. Jâtèm èpaongghâ ka attas sèng Muharraman, dibâbâ ka attas ngosar cèthagghâ kabbhi. Sala ta' aberri', abu, entara tanya, "Embu'ung marè alakè, yâ, ko'?" Sala ta' aberri', merri, yâ, rèya. Makanya alhamdulillah, pada saat ini, meskipun sudah bulan Jumadil Awal, ternyata di Kebalen masih mengadakan santunan anak yatim. Amin. Allahumma. Napa maksudnya? Sanèka. Dhân ghulâ è Madhurâ serrèng madâpa', hadirin. Torè lakar santunan jâtèm nèka jhâ' apolong è Muharram. Jâtèm nèka sè adhâ'ârâ sataon. Mon pas aberri' è Muharram kabbhi 11 bulân èsoro apasa jâtèm. Torè acèr-cèr, bâdâ sè aberri' è Muharram, dhâggi' bâdâ sè aberri' è Jumadil Awal, dhâggi' bâdâ sè aberri' è bulân Ramadan. Sanèka lho, acèr-cèr jhâ' apolong è Muharram. Mon pas è Muharram, hadirin, pas aberri' nèng 50.000, èropa cokop sataon. Yâ mon jâtèmma pènter pas èkabelli kalender. Mon kabelli kalender cokop sataon, kor ta' bi' rap-rap. Dâri Januari sampè' Desember. Torè acèr-cèr nga' mangkèn nèka lho. Jhâ' papolong è Muharram bisaos. Justru makè la Muharram, nèka aslina kesunnatannya bânnè aberri'. Mon aberri' ka jâtèm nèka, bhunten, tidak dibatasi bulan Muharram. Bulân napa'a saos. Ketika bhuto torè parèngè. È Muharram nèka sè èsonnataghi ngosap cèthagghâ jâtèm aslina. Mangkana bâdâ hadis, ya, "Man masaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Sèra orèng sè ngosar cèthagghâ jâtèm tiap tangghâl 10 Muharram, tiap sèttong obu' dâri cèthagghâ jâtèm bhâkal ngangka' sèttong dârâjhât. Mon jâtèm nèka obu'na 2.000, èosar bi' sampèyan, sampèyan 2.000 dârâjhât èangka'. Mon jâtèm nèka obu'na 5.000, èosar bi' sampèyan, 5.000 dârâjhât sampèyan bi' Allah èangka'. Pas bâdâ sè atanya, "Mon jâtèm ghundhul?" Makè ghundhul, osar. Karna ghundhul jiyâ bâdâ buluna kèng è dâlem jiyâ. Bâdâ obu'na maksodda, yâ. Yâ enjâ' tako' pas èpèlè bâgiyân sè bâdâ obu', sè ghundhul pas ètorot, osar, hadirin. Padâ osar. Carana ngosar, carana ngosar yatim nèka bâdâ carana. Perhatikan, kalau anjuran yang diajarkan syariat, sanèka nè, dari, ca' ghellâ'. Ghetton polana nga' Sahrul Khan, ya. Husse husna bhi hoga. Nah, kènè' adâ' ngoca' ghâddhâng, dâggi' mon ngoca' ketthang pentong bhendhi bi' ko' marèn nèka. Carana ngosar cèthagghâ yatim nèka, secara aturan syariat, nèka dâri bun attassa cèthak èpatoron ka adâ', osar tello kalè sanèka. Bânnè apa sanèka? Ngalto' makè kotona mon bâdâ, iyâ. Dhâddhi carana ngosar sanèka. Bâdâ obu'na otabâ tadâ' obu'na, carana ngosar sanèka. Sambi osar tello kalè. Ngghi? Nah, jadi di Muharram itu sebenarnya kesunahannya mengusap kepala yatim. Akhir apa? Di ulama, ya jhâ' karo ngosar, tapè aberri'. Cèthagghâ yatim èpabulus-bus sè èosar, pa ta' berri'-berri' pa-apa sakalè ya aberri'. Akhir pas aberri'. Tapè mon masalah untuk memberikan santunan kepada yatim, itu sebenarnya tidak terkhusus pada bulan Muharram, hadirin. Bulân napa'a saos, torè sè mampu, torè parèngè yatim. Masa' ghulâ bân sampèyan adhâ'âr kakennyangan, sementara è tatangghâ bâdâ yatim kalaparan, ghulâ bân ajunan pas neng-enneng, hadirin? Masa' ghulâ bân ajunan pas malarat ghârâ-ghârâ sabulân aberri' 20.000? Pramèla ka'dinto, sadhâjâ sè aparèng mandhâr teppa' adâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah." Orèng sè aparèng ka yatim ka'dinto padâ bân duwâ' ghârighi' nèka budiyân è sowarghâna Allah. Ajunan bhâkal èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâ, meskipun sowarghâna ta' padâ. Dinah makè ta' apolong bân sowarghâna Kanjeng Nabi, kor la no' jhâbâr no'. Kor la maso' makè ta' apolong bân sowarghâna Kanjeng Nabi, ta' apa-apa, soro apadâ bân sowarghâna Kanjeng Nabi, ya ta' bisa. Jhâ' ibadana laèn, hadirin. Bhender. Tinggal kor la èkabhâreng maso' bi' Kanjeng Nabi, dâpa' ka dâlem Kanjeng Nabi ongghâ ka attas, kaulâ bân sampèyan ètoron è bâbâ, kor la è dâlem sowarghâ lo' pa-apa. Tinggal èsoro apadâ bân Kanjeng Nabi, jhâ' ibadana ta' padâ. Kanjeng Nabi jâgâ malem. Rèng kabâlèn, mon malem jâgâ. Laèn. Jâgâ malem bân pan malem jâgâ jhâ' laèn. Mon jâgâ malem, atahajjud. Mon pan malem jâgâ, atahanyut. Jhâ' ro molaè kadâ' rè nè'-kènè'an, ta' tao. Molaè, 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 oke, oke. Tao apa rè nè'-kènè' pacè' ngadâ'. Sala ta' asarongan rèya sè lebbâr. Nabi na'-kana' ko' nyengghu kancana ngara polana nè'-kènè' kèya. Jhelling, Cong, makè nè'-kènè' mon abulu rè towa, coba. Ajâng. Sènga' ngalto' tellor rajâ mè' paha kotak. Allahumma sholli ala Muhammad. Èsoro padâ bân Kanjeng Nabi, ya dinah makè ta' padâ bân ta' kèra padâ, jhâ' ibadana ta' padâ. Kanjeng Nabi nèka mon andi' dhunnya nèka sè èbâghi dheng-ghântengnga kabbhi. Kaulâ bân sampèyan mon èbâghi ka orèng, bâ'-jubâ'âng rè-karèna juwa. Kanjeng Nabi nèka mon abhâjâng malem, nèka nisfil lail, saparo malem èpatotok, dâri kol 12 sampè' sobbhu abhâjâng malem ta' ambu sakalè. Kabâlèn, maèn kaplè'. Nge-game. Maèn HP. Slot apa, ro? Mè' ta' tao, enjâ' lo' tao ko'. Ta' tao, jhâ' rèng ghulâ ustad. Bâdâ ustad. Enjâ' ta' tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi nèka sampè' èdhâbuwâghi, "Hatta tawarramat qadamah." Palomampa'an, sokona sampè' bârâ' monna solat. Ma' ta' bârâ'. Kanjeng Nabi nèka mon abhâjâng sonnat, sè èbâca sorat Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Samalem makè abhâjâng sonnat. È kanto atarawi, jhâ' inna bân kulhu sè èpalpal. Terro kadhâng maca inna ghi' akalèrowan lèka. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna. Èkaloppaè aghâr ghâllu. Inna, inna. È budi pas nyambit. Inna lillah. Lah, Kanjeng Nabi ka'dinto samalem monna solat, hadirin. Sojudda abit, ruku'u ngabit, Sampè' bi' Siti Aisyah bi' rajina nèka sampè' èpanglo', "Ya Rasulullah, ajunan sè asarèna bân ghulâ nèka ghi' adhânte' giliran rajâ-rajâ sè laèn. Dâpa' ka kanto sampèyan bânnè pahasarèn, pahabhâjâng ghân samalem. Lha sampèyan kan la èjhâmin sowarghâ, Kanjeng Nabi. Masa' la èjhâmin sowarghâ sampèyan paghi' abhâjâng samalem ta' bu-ambu sakalè?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Afala tuhibbu an akuna abdan syakura ya Humaira?" Kakè ta' senneng, yâ, mon engko' dhâddhi orèng sè asokkor ka Allah? Justru karna engko' la ètangghung maso' sowarghâ, tang ibâdâ sajân bânnya'. Kanjeng Nabi polana ètangghung la maso' sowarghâ, ibâdâ jân ta' bu-ambu. Rèng kabâlèn mon pas èjhâmin maso' sowarghâ, billahi ambu sè abhâjâng dhuhur. Kholil Yasin, padâ. Anu apa cè' abhâjângnga molaè kabâlâ maso' sowarghâ? Kanjeng Nabi jân èkabâlâ jhâ' maso'a sowarghâ. La jelas maso' sowarghâ, èjhâmin maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi samalem, nisfil lail, saparo malem nèka abhâjâng. Tor kadhâng bi' Siti Aisyah nèka èganggu. Nabi Muhammad mon abhâjâng nèka Siti Aisyah pas aghentang è adâ'na Kanjeng Nabi, dâi. Kanjeng Nabi jhâ' imanna kowat, ngallè èterrossaghi, aghentang polè, ngallè èterrossaghi. Kholil Yasin, laèn carètana. Abhâjâng hajat kol 2 malem, pana takbir pas nè'-binè' aghentang è adâ'na, dâi. Yâ, adâ' ruku'ung langsung aghâlâjâr ka bâbâ. Mon ta' ngalosot, yâ. Pramèla ka'dinto, mas'ala urusan padâ bân sowarghâna Kanjeng Nabi. Ta' kèra padâ, karna ghulâ bân ajunan ibâdâna ta' padâ. Kèng makè ta' padâ ghulâ bân ajunan sowarghâna. Sè pentèng la èpamaso' ka sowarghâ. Sè pentèng kaulâ bân ajunan salamet è akhèrat. Ka'dinto ampon kanè'matan lowar biyasa. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bân ajunan sè aparèng ka'dinto hadirin, termaso' orèng-orèng sè soghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Orèng soghi nèka, Ka', orèng soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, bânnè. Orèng soghi nèka bânnè orèng sè bânnya' mobilla, bhunten. Orang kaya itu ada tiga cirinya. Bi' dhân ghulâ mangkèn padâ apa? Mon tello' nèka sala sèttongnga bâdâ è sampèyan, berarti sampèyan nèka orèng soghi. Amin. Siapa yang punya tiga ini, baik punya semua atau satu di antara yang tiga, berarti sampèyan termasuk orèng soghi mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, orèng soghi ka'dinto man katsura syukruh. Orèng soghi nèka bânnè sè bânnya' pèssèna, bânnè sè bânnya' mobilla, bânnè sè romana tingkat ebbhâ', tapè orèng soghi ka'dinto orèng sè bânnya' sokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aromasa jhâ' ghulâ bân ajunan èparèngè, aromasa ghulâ bân ajunan lambâ' kalowar dâri tabung rèng seppo ta' bângèbâ pa-apa. Ngèbâ napa ghulâ bân sampèyan lambâ'? Bâdâ rèng rembi' ngèbâ HP? Bâdâ sè ngèbâ sepèda èngkal? Jhâ' ta' bângèbâ lèka sè ajhân satengnga malem ta' marè. Tarik napas, keluarkan. Tarik, keluarkan. Ajhân, na', ajhân ka bâbâ, ajhân ka bâbâ èko. Bâcang ghulâ mon ka attas kana derrep rèya. Ghulâ noghuwi binè ghulâ panèro ajhân, ta' bettah noro' ajhân sakalè ghulâ. Korang dhiddhi' ngencat kemmè ko'. Terros, ajhân, ajhân. Ho, haram ghulâ ajhân sakalè yâ, ding. Ghulâ tegghâ ta' bettah atanya, "Ghi' abit, Bu?" Engkèntat ghi' bukka' tello'. Mon lahir, bukka' 10. Bâ, ta' èkabâlâ, jhâ' nongè bukka' bhâghellâ bi' ghulâ ko' bi' ko'. Bukka' dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi orang kaya itu dalam syariat, Nabi menyatakan, "Laisal ghina ghinal mal." Orèng sè soghi ka'dinto bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, tapè walakinnal ghina ghinan nafs. Orèng soghi nèka orèng sè soghi atèna. Makè dhi'-andhi'na coma sapèda motor sèttong, kèng asokkor ka Allah, "Alhamdulillah, dhân kaulâ andi' sapèda motor, tatangghâ bâdâ sè ghi' ta' andi'." Sèttong sè èkaandi', tapè ampon cokop kalabân sè sèttong, bhunga kalabân sè èkaandi' nèka soghi. Sementara bâdâ orèng tatangghâna sè andi' mobil Avanza, kèng ta' ngèdhâ tèdung, kèrè pèkkèran sè terro mellèya bis mini. Mayu, sè kemma sè soghi, jhâ' sè andi' sapèda motor ta' ro-terro, la cokop, alhamdulillah, bhunga ngèdhâ tèdung. Tatangghâna andi' Avanza, kèng ta' ngèdhâ tèdung, terro mellèya bis. Mayu, sè kemma sè soghi. Dhâddhi orèng soghi nèka bânnè sè bânnya', tapè sè cokop. Makè andi' bânnya' mon ghi' korang, nyèksa sampèyan. Makè dhiddhi' mon la cokop, samporna bhâkal bhunga. Jelas? Serrèng ghulâ carèta, è Bhângkalan nèka bâdâ orèng soghi, Ka'. Penghasilannya satu bulan 700 sampai 1 M. Bân bulân, ètanya'aghi bi' sala sèttong kèyaè, "Dâ'remma, Ka' Towan, rassana mon dhâddhi orèng soghi nga' sampèyan?" "Abu Kèyaè, ampon Kèyaè, ghulâ cèng orèng koca' nyaman, Padahal ghulâ sè mèkkèrè karyawan, mèkkèrè output, mèkkèrè input, bân bulân nèka dân ghulâ sè ruwet. Sampè' mangkèn ghulâ mon malem, mon ta' dâgâ ngontal pil tèdung ta' ngèddhâ, Kèyaè. Dhâddhi ghulâ malem nèka mon terro ngèddhâ'âna ghi' ngontal pil tèdung. Rèng kabâlèn, jhâ' bâdâ'â ngontal pil ngèdhing. Pangajiân sanèka nè pas acerama abit ghâllu. Hanya mon nondhu' bânnè hoso'. Marè ètompa' ap-sa'ap. Ngèddhâ. Ajhuwâlân è pasar, bân abit dâ' rèng mellè. Ngèddhâ mèkkè ju'-toju' nè. Bhender. Napa artèna? Andi' katennangan atè. Dinah makè ta' bânnya' dhunnyana, sè pentèng atè tennang bhunga. Makè bânnya' dhunnyana mon ta' tennang. Bhender? Kèra-pèkkèran. Orèng nèka padâ andi' panyakèt, Bu. Soghi, cerrè' panyakèt. Bhender? Orèng nèka jân soghi, jân èman. Terros, sombong biyasana. Terros, adil. Polana sello'-sello' kembhâng, ro. Abu pas èbâ' ètonjhu', jhâ' makè ta' parlo. La, mang lè' padâ enna' jiyâ sè èdin. È Bhângkalan, mon è kabâlèn kan Jung Sara'an. Sè soghi, sè malarat, andi' panyakèt kèya, iri, aghâ'-jâghâ'ân dhunnyana orèng la. Sè dâjâ'ân mellè kulkas, sè lao'an sè gumèghil. Mè' tabâlik sè cellep. Jhâ' roma sè dâjâ'ân sè mellè kulkas, pas sè èla'-cellep. Naghin mellèaghi Mixagrip. Sè dâjâ'ân madâteng Innova, sè lao'an madâteng ambulan. Langsung ghibâ ka rang-menjangan. Pramèla ka'dinto. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, posisi saè nèka, hadirin, è ka'dimma posisi ketika dhunnya sè èkaandi' kaulâ ajunan bisa dhâddhi lan-jhâlân tennang. Bânnè urusan bânnya', bânnè urusan dhiddhi', dhiddhi', tapè qalilun ma'al barokah khairun min katsirihi ma'al halakah. Sakonè' kèng ngibâ dhâddhi lan-jhâlân tennang, anteng, ibadah ka Allah sajân semma', lebbi saè, lebbi bhâghus ètèmbhâng bânnya', tapè dhâddhi lan-jhâlân loppa dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ajunan sè hadir kabbhi nèka tamaso' orèng soghi kabbhi. Amin. Soghi atè. Amin. Bertung. Nomor dua. Tello' tandhâna, Bu, pas marè tung akhir. Kita iya. Ya, sapa sè ambu, Bu? Mayu, mon ta' dâgâ marè ta' kèra ambu, kok. Kaulâ makè è roma mon ta' dâgâ marè ta' toron. Pangajian. Wahahaha. Tao apa nè' kènè'? Gellâ'. Siapakah orang yang kaya itu? Yang pertama, laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs. Orang yang kaya itu bukan orang yang banyak hartanya, tapi orang yang banyak syukurnya. Bânnè orèng sè kabbhi èkaandi', tapè sè èkaandi' èsyukurin. Sè nomer duwâ', sèra orèng soghi nèka? Orèng soghi ka'dinto sè nomer duwâ', hadirin, man katsura infaquh, orèng sè bânnya' aparèng, orèng sè bânnya' aberri', makè ta' soghi kèng mon ghâmpang aberri', ghâmpang nyombhâng, ghâmpang asodâko, ghâmpang berinfak, nèka soghi, hadirin. Karna Kanjeng Nabi sè anyata'aghi, "Maluka ma qaddamta, wa malu waritsika ma akhkharta." Sè asli dhunnyana sampèyan, sè èbâghi ka jhâtèm nèka lho. Nèka sè dhing sampèyan. Mon sè bâdâ è ATM-ma belum tentu sampèyan mèlo. Sè bâdâ è dompètta belum tentu sampèyan torassa. Mon èlang bân pit-dompètta ta' mèlo. Èkabelli roko' dhâddhi kokos, èkabelli kocca dhâddhi ghârbhâng, èkabelli bakso dhâddhi good morning, good margut mettoning konèng, no. Sè ta' èlang, sè èbâghi ka jhâtèm mangkèn nèka lho. Sè èbâghi ka jhâtèm mangkèn, nèka sè dhing sampèyan ta' kèra èlang, ghânjhârânna ta' kèra bisa èkèco' malèng. Adâ' carètana ghânjhârân nèka èkèco', kèng mon pèssè bisa èlang, hadirin. Kèng mon dhunnya bisa èrebbhu' orèng, kèng mon ghânjhârân ta' bisa èlang, ta' bisa èkèco'. Mangkana dhunnyana sampèyan bâdâ dhâddhi ghânjhârân kalabân cara mangkèn sampèyan nyombhâng ka acara jhâtèman nèka. Mandhâr bi' Allah èporopna sowarghâ budhân è akhèrat. Amin, Allahumma. Mon, nomer duwâ' nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan, sèra orèng sè palèng soghi. Orèng soghi nèka belum tentu èokor dhâri bânnya'na dhunnya bân pèssèna, tapè èokor dhâri bânnya'na aberri' asodâko bân sombhânganna. Bâdâ pembangunan masjid, dhuli adaftar. Bilâ èbângon masjiddhâ? Korang sabulân aghi', Ka'. Engko' nyombhângnga semmèn. Bârâmpa trek, Ka'? Sèttong rè-karè è roma ta' èabit è bârâ'. Iyâ lo' apa kor la bâdâ tanorong, Ka'. Ghâllu ra ghâllu. Iyâ, mon biyasana sèttong, hadirin, orèng aparèng nèka ta' èokor dâri bânnya'na sè aberri', tapè dâri kamampuanna abâ'. Mangkana ca'èpon Nabi Sulaiman, "Al-mu'ta bi qadril mu'ti." Pemberian itu diukur dari kemampuan orangnya, tidak diukur dari kadar pemberiannya. Bâdâ orèng nyombhâng 10.000 ka yatim, andi' pèssè 20.000 kabbhina, nyombhâng 10.000. Sèttongnga nyombhâng 1 juta, andi' obâng 10 juta. 10.000 bân 1 juta kamma bânnya'? Bânnya'an 1 juta. Ghânjhârânna ghi' bhuru nèka kamma bânnya'? Bânnya'an 10.000. Sè aberri' 10.000 andi' pèssè 20.000. Dhâddhi mon pas nyombhâng 10.000, saparo dhunnya sè èbâghi. Jhâ' pèssèna 20.000 èbâghi 10.000, kan saparo dhunnyana sè èbâghi. Sementara sè nyombhâng 1 juta andi' obâng 10 juta, berarti coma 10 persenna sè èsombhângaghi. Mangkana, 10.000 bân 1 juta, ghânjhârânna bânnya'an sè 10.000, hadirin. Karna sombhângan ta' èokor dâri bânnya'an pèssèna, tapè èokor dâri kamampuanna orèngnga. Dhâddhi 10 juta bân 1.000, 1 juta bân 10.000, bânnya'an 10.000. Dhâddhi mon aberri' empèyan jhâ' nya'-bânnya' ghân 10.000 bhâi. Wah. Sè mampu bânnya', mandhâr aberri'â bânnya'. Amin. Ompama kaulâ bân ajunan ghi' ta' mampu bânnya', makè sakonè' jhâ' kapalang, karna bânnè èokor dâri bânnya'na sè èberri' bi' kaulâ ajunan, tapè èokor dâri kamampuanna kaulâ bân ajunan sè bisa aberri'. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpaghâmpangnga ainfak, èpaghâmpangnga asodâko, èpaghâmpangnga aparèng ketika bâdâ sombhângan. Alhamdulillah, di Kebalen pada malam hari ini dibuktikan hadir nya'-bânnya' abâdâ'âghi acara jatèman. Sè hal ka'dinto ajunan sombhângan dâri jhâu-jhâu arè, mandhâr bi' Allah èghântèna kalabân ghântè dhunnya, kalabân ghântè akhèrat, ajunan èpasoghi dhunnya akhèrat, è dhunnya èpasamporna tekka hajhât, è akhèrat maso' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Is, nomer tello', terakhir nèka. Ya wis, nomer tello' bânnè terakhir. Walaupun ca' terakhir ta' ollè, ya bânnè terakhir. Iki ngadâ' kèya. Enjâ' tello' kabbhina. Nomer tiga, kapèng tello'. Asik. Lama kapèng tello' asik. Yang bocah cilik-cilik nèki mèko empa culu'-culu' lagi, Mak. Mari kita ngaki la ghâllu. Nomer tello', hadirin. Napa tandhâna orèng soghi nèka? "Man kasura rizquhu," orèng sè bânnya' rizkina. Napa rizki? "Kullu ma yanfa'uk," setiap parkara sè amanfaataghi ka sampèyan nèka rizki nyamana. Sè maso' ka bhâdhân, sè èangghuy bi' sampèyan nèka rizki. Dhâddhi soghi ka'dinto bânnè èokor dâri bânnya'na dhunnya. Maso' enten ka bhâdhânna. Karna bâdâ orèng soghi nèka kèng ta' èmaso'è rizki, hadirin. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya' orèng soghi kèng teppanè panyakèt komplikasi. Ko' ajâm ta' endâ' tel-ghâtel. Ko' sapè nyegghâ darah tinggi. Teh pucuk ta' endâ' kencing paka'. Kacang ta' bisa, asam urat, ma' lemma' ta' bisa, kolesterol. Sementara tatangghâna èyeddi'ing malarat, kèng ta' andi' panyakèt. Èberri' ko' sapè, ètel-potel. Ko' ajâm, èwel-suwel. Èberri' kacang karo kolèng sè èdina. Èberri'i teh pucuk, ajâ mon ta' èènom bânnè kèng kencing manis, enga' ka ana'na sè ta' noro' èghibâ molè ka bungkona ghi'. Soghi, kèng tadâ' dhâ'ârân maso', malarat, kèng dhâ'ârân maso' kabbhi. Kaulâ atanya'a, sè samporna, sè andi' rizki maso' napa sè ta' andi'? Sè bisa maso', lebbi-lebbi sampèyan pas soghi, pas maso' kabbhi nèka nyamana soghi du kalè. Kèng tinggal ajunan makè ompama ta' andi' dhunnya bânnya', sè penting rizki bânnya' maso' ka sampèyan, sampèyan tamaso' orèng soghi, orèng samporna, hadirin. Amin. Amin, Allahumma. Mas'ala kèng sè maso' nèka bhârâng ghântheng bân bhârâng jhubâ' ta' karo cè'èpon tèngal. Sè soghi aroko'an Marlboro, sè malarat aroko'an opet, pas ngoca', "Bhidhâ kè ango' dhâddhi orèng soghi. Mon soghi roko' Marlboro, mon rèng malarat aroko' opet." Padâ, Ka'. Opet ghân 9.000, Marlboro ghân 39. Kèng makè Marlboro ghân 39, opet ghân 9.000. Kapan èkennyot, pagghun dhâddhi kokos. Masa' polana Marlboro ghân 39 pan èyobbhâr pas dhâddhi gar-agar dâ' iyâ? Kan padâ, kan? Padâ dâ' bhidhâna. Mala sè nyama Marlboro nèka mon paèghibâ asapèdaan karè ghâbussa. Opet, enjâ' ta' lowang, jhâ' matè. Makè kalagguwânna sarana ghânèka. Kan èngghi, kan? Ta' coma ca'èpon napso bân cang tèngal sè bhidhâ, kenyataannya, bu, padâ. Mon parlo ontongan sè obhât, yâ. Yâ laèn soghi bân orèng malarat. Mon soghi jâ ènomna abârna lekko nga' rèya, rè. Mon sè malarat ro kan ènomna aèng potè. Padâ. Ngènom aèng sè abârna otabâ ngènom aèng potè nèka padâ. Pala marè maso' ka dâlem tabu', pagghun èbuwâng ka jeddhing. Masa' èkabâlân bâdâ carètana, mè' ta' kemmè, tè. Èman, cong, marè ngènom Coca-Cola ghellâ' èko bâdâ. Bâdâ sè dâi. Kan tadâ', kan? Dhâddhi, ternyata dhâ'ârân nyaman bân ta' nyaman coma pa' ghârighi' nèka. Adhâ'âr satè, ghuli, bakso, soto, rawon, ko' gherrâng, sè sella'. Coma nèng pa' ghârighi' pon la ka bâbâ ta' ètemmo jâ' rawon, jâ' sè sella'. Mala mon èpakalowar, bâjângan rawon laju bân sè sella'. Ya Allah, ya, ko. Kan padâ, kan? Cuman secara pandangan zahir, ghulâ bân sampèyan nga' sèng laèn. Mon soghi, romana rajâ, kamarra sanga'. Mon malarat, romana nè'-kènè', kamar sèttong. Padâ. Sè andi' kamar sanga' bân kamar sèttong, mon tèdung pagghun sakamar sè èkennengngè. Masa' polana kamar sanga' samalem pas ngallè sèngang kalè dâ' iyâ? Mon ta' mencret, yâ. Kan padâ, kan? Andi' kamar sanga' kan pagghun sakamar sè èkennengngè, yâ, Bu? Sampèyan andi' kalambhi bâllung lumari, tatangghâna malarat andi' kalambhi nèng tello settèl, èangghuy pagghun ghân sèttong. Masa' polana andi' tello lumari pas èrampè 10 sampèyan? Mon ta' kèng sadar pola. Ta' osa kalambhi ejjhâm, polana andi' ejjhâm 10 bârna. Masa' pas ejjhâman ghân duwâ' è dinna' ejjhâman, pas è dinna' ejjhâman mon ta' kèng ta' bârâs pola. Ta' kèra, hadirin, padâ, bhender. Sè malarat tèdung ka keramik, sè soghi tèdung ka kasor. Kan padâ kapan ngèdhâ padâ amèmpè, kan? Masa' polana tèdung è bâbâ pas ta' lem amèmpè, dâ' iyâ? Padâ mala mon amèmpè akemmè soso'an sè ka kasor. Paramèla ka'dinto, hadirin. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan bânnè urusan bânnya' dhiddhi', bânnè urusan andi' ta' andi'. Ghulâ bân ajunan ka'dinto andi' rejhekkè napa bhunten. Mangkana ghulâ bân ajunan anyo'on ka Allah. Sè tello' nèka mandhâr èkaandi'â. Sè partama, mandhâr èpasoghiyâ atè. Amin. Amin. Arapa ngantok, yu? Mayu molè rèng-bhâreng, mangkè ghulâ bâdâ kèng payakè. Jhâ' ghulâ mangkat nèka ghellâ' kol 8 pagi. Pagi, taramo, ba'da dhuhur, ghâggâr, maghrib, gembong, mangkèn, kanto. Marè dâri kanto, ghi' ngèssè'na muslimat è roma marèn ghulâ. Sèttong. Muslimat sèttong. Hah? Tangè? Anyanyi? Ayo duet, wi. Sabbhân kamahina èparèk ya Rasul. Hari Baba nih sur. Ngakopa, jhâ' tok-tok. Kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan bahasa. Senyum pun juga sedekah. Mon pèssè ta' andi', ya nyengnger bhâi. Dâ' iyâ. Tageppok bân orèng. Dâ' iyâ. Tageppok polè bân tatangghâna. Dâ' iyâ. Tageppok bân kocèng. Dâ' iyâ. Berarti para' dhâddhi iyâ, jiyâ. Wis, marè kabbhi. Apa polè sè èpènta? Anyanyi marè la. India marè kalowar, dangdut la marè. Arè karo jhâ' nyarè ghina sak pas buntu rè, Ka', rè. Allah. Ustad tadi. Jhâ' rèng ghulâ ustad. La, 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 ongghu. Ghulâ bânnè karo è kanto, Ka'. Makè è Madhurâ mon apidato nè' kèna'na jhâ' pas neng dâ'-adâ'. Nolè ghulâ kapan toronna sandal èlang. Ini bi' grupna Al Mukarram nè. Sandal ghulâ mon èlang ta' kèra bi' sè towa, jhâ' nè'-kènè'. Grupna Wadi rè. Èyèttèyaghi pas seddheng pas èghibâ dâi. Haram nolè èlang dhi' ghulâ, Bu. Mangkana engko' èentarè rèya rè, ngabhunga sossa. Bhungana iyâ pas rammè. Sossana tako' sandal ghemmet andi' la. Oh, pangertèyan panitia è attas, tapè è attas èlang kèya marèn. Arèya potongan-potongan malèng sandal, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi orèng soghi nèka bâdâ tello', sè nomer sèttong. Alhamdulillah, èlang la. Nomer duwâ', èlang kèya. Nomer tello', alhamdulillah, adâ' cècèrra sakalè. Dhâddhi engko' sajjhâ makarkar bâ' ghellâ' adâ' faidana. Èkènga'è, yu. Masa sampèyan pas ngajhi molèna pas ètanya'aghi pas ta' ollè pa-apa sakalè? Apa kana'? Lebur, ko'. Ollè lebur karo, apalagi dhâddhi mon lakèna sampèyan ta' entar, dhâggi' kacarèta, apa, Lè'? Tello'. Apaan, Lè'? Lha, jhâ' kaloppaè kabbhi bi' engko', Kang. Kènga'è, kènga'è tello', rè. Kènga'è, kènga'è. Paghi' bâ molè. Ayo, pa' molè reng-bhâreng. Ijâ' molè, kakè. Kakè ma' nyeggu ta' 2 jam satengnga ka Madhurâ. 2 jam satengnga dâpa' ka roma kaulâ tong, arè mon pas ana' ngèdhing kambung ta' mèlo engko', yu. Madâ rapa kènè' sadhâjâ ta' mè' pola bâdâ janda nè. Hah? Iyâ, janda sè kat mopakat omor 18 rowa, bi'. Mon omor 60 ta' èdhi, ko'. Jhâ' ghulâ ri'-bâri' ka pidato è dhaèra Kokop, Ka'. Padâ pidato ghulâ ju'-toju' è adâ'na pentas. Pas bâdâ rèng lakè' entar, "Kèyaè, kèyaè, nèka bâdâ rèng binè' ngefan ka sampèyan. Bân malem nèko YouTube sampèyan. Nyo'on edit ro afoto abhâreng. Ollè ghi?" Ca'na ghulâ, "Konè'è, konè'è." Ghulâ adu'a, ter mènta akabin, "Ya Allah," ca'na ghulâ. Sampon èkonè'è, ternyata ghu ta' omor 80. Ghulâ dhuli adu'a burung, "Ya Allah," ca'na ghulâ. Nyanggu omor 20 taon. Ghulâ mèkkèr mon omor 80 pas ghi' amit mè' ta' la toju', pettè' dâ' iyâ. Iyâ mon haram, haram, jhâ' bânnè mahram, tapè kan adâ' setrumma mon la 80, jhâ'. Jhâ' rèngan kabel tas-tas kabbhi la nengngan mon. Iyâ, maghi janda, iyâ, mon omor saghâmè'. Iyâ, nah, mon omor 50 ta' langkong. Mè' panyarè èpalar karè ka roma sakè', ko'. Ghi' lagghu mencret, lem-malem ghi' cèthak. Dinah ra bâdâ-bâdâna sè è roma, bhâghu gangguwâ. Pon. Rèng kabâlèn, orèng soghi nèka bâdâ nomer sèttong soghi lakè. Soghi atè. Oh, soghi lakè. Soghi atè. Artèna, sè èkaandi' dhiddhi', kèng asokkor, èako jhâ' èberri' Pangèran, bhunga senneng ka atè. Nèka sè èkoca' as-sa'adatu huna la hunaka. Bhunga nèka bâdâ è dâlem, bânnè bâdâ è mobil sè èkatèla. Dhâddhi mon è kanto la bhunga senneng, makè ta' andi' mobil samporna. Nèka soghi sè partama. Sè nomer duwâ', orèng soghi nèka soghi Ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar rè, Ka', rè. Talè'è ka budina labâng rè. Nomer duwâ', orèng soghi nèka soghi bil infak, bânnya' sodakona. Enten lo' soghi, kèng mon bâdâ ponapa langsung nyombhâng, bâdâ pa-apa aberri', nèka nyamana soghi, hadirin. Karna andi' tabungan akhèrat. Sè nomer tello', sè orèng soghi nèka, man kasura rizquh, bânnya' rejhekkèna. Enten lo' soghi, Ka', kèng sehat, ta' andi' panyakèt, ta' andi' cegghâ'ân sakalè. Sadhâjâ èdhâ'âr. Tatangghâna tèghâ ta' mèlo. Dhâddhi orèng soghi nèka belum tentu paddhâng tampa' katèngal, makè ta' paddhâng ta' tampa' katèngal, kèng mon sadhâjâ maso' nga' ajunan nèka lho, sè hadir, ta' andi' panyakèt, hat-sehat, berarti panjhennengngan orèng soghi, mandhâr bi' Allah, bânnè coma è dhunnya, èpasoghiyâ sampè' akhèrat. Amin. Sè tello' nèka mandhâr andi'â kabbhi sampèyan. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang lebbina nyo'on sapora. Samoghâ'â sè naos sampèyan ghâjâ'. Sè èpadâpa' nèka dhâddhiyâ lan-jhâlân semangat kaulâ bân ajunan untuk pagghun bisa abâdâ'âghi acara jhâtèman. Bân taon nyombhâng, bân taon aberri', bahkan mon parlo bânnè coma èsabâ' è sèttong bâkto, tapè ècèr-cèr selama sataon. Mungkin jhâtèman nèka èbâdâ'âghi selama sataon pa' kalè, otabâ lèma kalè bân 2 bulân sakalèyan. Meskipun mungkin acara ta' kodhu rajâ kadhi ka'dinto, sèten-bhuntenna kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' bhunga kadhibi' bân ta' andi' obâng kadhibi', tapi jhughân ikut merasakan kekurangan yang dirasakan oleh orang-orang lain di sekitar kita. Sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya nèka salamet tekka hajhât samporna, è akhèrat kaulâ bân ajunan andi' tabungan bân bhâkal salamet bân jhârâ maso' sowarghâ, karna maso' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah," mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Hadirin, korang lebbina nyo'on sapora. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Itu tuh, Pak. Lah, biasana sè notop nèka sè mokka'. Sè mokka' ghellâ'. Lah, nèka katempowan ta' noro' mokka' mèlo notobhâ bâriyâ ghulâ nè. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a, ma'lè pertemuan ka'dinto samporna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan indal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina bi qawli la ilaha illallah. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna bihi yawma yastashfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa sayyidil wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.